Hon Tad pehini zo en neñv, ho anv eo santifiet, ho rouantelezh digaset din, ho polante eo graet, en neñv èl àr an douar. Reit din, hiriv, hon bara pemdeziek, ha pardonet din hon ofañsoù èl ma pardonamp d'ar re en deus hon ofañset. Ha ne gase ket ac'hanomp eus temptasion, met delivret ac'hanomp ag an droug. Amen. Mein ho salud Mari, lan a rez, un Aotrou Doue a zo ganeoc'h, c'hwi a zo binniget, dreist an holl gwragez, ha binniget eo ur c'hrec'h hag ho korf Jezuz. Santez Mari, Mamm da Zoue, pedet evidomp pec'herion, bremañ hag an eur hag hon marv. Amen. Me gred e Doue un Tad hollgalloudek, krouer an neñv hag an douar, hag a Jezuz-Krist e Vab unik, hon Aotrou, pehini zo bet koñsaouet dre ur Spered Santel, ganet hag ur Wirionez glorius Vari, en deus añduret dindan Poñs Pilat, a zo bet krusifiet, marv hag interet, diskennet d'ur limboù, un drivet deiz a zo resusitet a varv da vez, a zo montet en neñv, hag ajet en tu dehou da Zoue an Tad hollgalloudek, ha eno e teuy da jujañ ar re vev hag ar re varv. Me gred ur spered.